Malawi Brief. Utenga wanga opita kwa akuluakulu a DPP ya executive ya DPP. Ndimafuna kulankhulapo zinthu zingapo komano mwachidule posatalikitsa audio. Ndimafuna kukupemphani akuluakulu nonse a DPP amene muli kutsogolo ku executive ya DPP. Kaya ena muli ndi maudindo olandira anthu olowa ku chipani. Ndikukupemphani anthu ndi okwiya ndi anthu amene amalamulira nawo boma lapitali. Ngati mutalandira mamembala anthu ovota iyayi apopo palibe chovuta. Komano sitikufuna kuti mwalandire anthu amene anali nawo ku executive kapena amene amayendetsa nawo boma la Malawi Congress Party kapena amene ena ndi ena anali anthu ozolankhula ku Malawi Congress Party. Anthu amenewo sakufunika ku chipani kwanuko. Ndipo anthu a chipani chanu akunena kuti anthu amenewo amusalandire ndipo ndi okwiya ndi anthu amenewo. Mukhoza kulowetsa anthu amenewo ku chipani mupeza kuti ku chipani komwe kumwemba mpungwepungwe. Mupanganso zomwe zija zimene amapanga ndana mapanga Malawi Congress Party. Chifukwa anthu amenewo sangabwere ku chipani kubwera kuti adzakonze chifukwa anthu ndiwononga. Chimene ndikufotokoza ndichonena kuti simungakatenge mango oola ndikuphatikiza ndi mango abwino mukuti mango mufuna kuvindika koma mango oola ndi abwino onse mwayika pamodzi. Chimene mungatenge pamene popo mango onsewo aola. Nde inu takudalirani kuti ntchito iyi mukhoza kugwira mwabwinobwino. Sankhani ena amene kuzili mphukira za ku DPP ko ana amene mukwana ndang'ono aphunzitseni ntchito fonde chipanicho chikukula. Koma osakatenga mahule amene mahule a chipani kwatenga anthu amangodantha kumalowera kudantha amalowera ku tikumva maminimini ake ni nsonda. Tikumva maminimini ya ujeni yawa achenjigolo. Anthu amene wawasiyena akhale komweko ndipo akaphunzira mundale akula mundale. Apapa ena atengerepo phunziro. Komano ndikukupemphani masapota nonse a DPP. Musalole ku chipani kwanu kulowetsa anthu a Malawi Congress Party. Congress Party akhale konkuja amene ajathele kumeneko. Adiyani okhaokha aone okhakota panga bwanji. Tieni tilimbane nawo pakwa fotokozera chimodzi utenga uwu opite kwa akuluakulu a DPP. Ngati mwina munga muli nawo pafupi kwa fotokozera kuti kubwaloku anthu akulankhula zakuti kubwaloku anthu akulankhula zakuti anthu akuyimba mafoni anthu akufotokoza anthu ali ndi zolinga zimene anthu amene osakwatana sakuafunira. Nde please chonde tikupemphani mukuti blue mgwirizano blue please chonde takudalirani munali kubwalo kwa boma mazona chinachonse chimayenda mene zimendera mene amendetsera chakwera dzikoli. Nde mukupeze kuti pakali pano mufuna mukatenga anthu osachanyesa bomaja mwatenge kuti mufuna olamulira nawo boma lake liti. Mapeto ake chimene mungadziwe nchonena kuti mmalo moti mukoze zinthu sizozemba onongeka pokukondani ndi chifukwa chakandala nkhula audio iyi.